Atu hi Reverend Joel Nawl Cung Lian si HBA ah atu lio General Secretary a kan ṭuanpiakmi si. Cun Hakha Rescue Committee zongah lutlai lei a kan ṭuanpiaktu si. Atu ah hin Carson thlan a thlanglei a cimh pah cang caah an remh cuahmah lio si. Hi kong he pehtlai in a caan lakah caan a vun kan tenh i a siaherhmi si ahcun Carson thlan kong si ah zeidang zeidang committee in ṭuannak tiang zong kha a vun kan chimhnak caan si lai. Carson thlan kong he biachimnak caan ka hmuh i ka lawm. Kan Laimi dihlak nih kan upatmi kan sunsakmi thlan kong si caah caan ka hmuh caah kaa lawm. Hi thlan hi thlanglei kam in a dawh dih tikah a rawk lai ti kan phang tuk rawk lo tein hmun seh ti kan duh tuk. Vawlei nih le hmailei caan saupi tiang hi kan zum kho lo. Cucaah expert pawl, engineer, vawlei lei phunphun he zoh in committee zong HB zong ṭhu in bia kan chahmi cu zeiti paoh seh Pathian kut ah um ko seh hrawh rih loin ti te hin amah rawh e va rawh seh le Pathian nawl si ko seh tiah kan ti. A chimmi tete le a bauhmi tete le ti pawl kha kan lak kan remh kakmi kan pha thlanglei i a rit dohmi thingkung pakhat hnih zong kha a rit doh lai tiah engineer in kan ti caah kan hau piak i tu hi nihin hi minung Khrihfabu kip le expert le kutzung thiam le siaherhmi vialte minung tam tuk thanh usih law Hakha khuapi in chuak hnga nain limit doh te khan in kan ti minung 50 dengmang nih rian kan tuan mi hi si kan lawm. Si atu hi an hnulei khan an kham rih ko lai i hihi budget nan ngeihmi si lai lo i zeitindah budget tan nan tuah nan tuaktan ning? Budget hi cu kan nei taktak lo na asinain HBA nih maintenance kha kan nei i maintenance budget zong zeimawzat cu kan nei i a dihmi paoh kha cu HBA khan in kan liam ko lai nain thil pipa le hi herh taktak mi si ti si khan cun Khrihfabu zong nih kan um sawsawh lai lo ee kan herhmi paoh kan tawlrel ko lai ti khan ti cun ramchung ramleng i nu le pa tampi zong nih hi Khrih hi rianṭuannak i a herhmi kha cu kan chimh hna si cun an thinlung a um ko lai ti kan zumh. Si kan i lawm. Hi biadang pi ah atu i Hakha Rescue Committee atu tiang rian nan ṭuannak ah zei vial dah hma a kal i hma a kal khawh lonak tete zei ruang deuh ah dah si timi a tawinak in. Ka lawm. Tuan ah hin a phunphun hin in zapi ca rian ṭuan khawhnak ding hi HBA zong in Kaipawng sung zong in ṭuan khawhnak lam hi ruahnak i pek cio si nain a ṭha bik cu Hakha dihlak huapmi Rescue Committee um sehlaw ti kha kan duh caah mu. Cu Rescue Committee cu tuah hun tuah cuahmah si i atu hi tlam a tlin lonak pakhat cu cozah he pehtlai in le rian ṭuan ning cang kha tampi kan hun tuah ko. Nizan tiang kha meeting an tuah i nizan hrawnghrang lawnglawng hin in committee le rianṭuannak hi tlam a tling. Cucaah hi nupin le hin rianṭuan hma kal kho lai ti tampi kan zumh. A ṭhat tuknak cu Hakha dihlak kan ai awk khawh. Patai zong nih kan hngalhpi hna. Cun khuanu khuapa zong nih hngalhpimi le cozah zong nih a tlangpi in hngalhpimi si cang caah hin hihi hihi rianṭuannak committee hmai le tampi santlaihnak le ṭhathnemnak nei lai ti ka zumh. Biadang pi vun si ṭhan selaw atu HBA nan zung atu i mission compound mission zei nan ti cu Mission Museum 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 Missionary hmai a kak Museum. mi hrawnghrang kha a kak chap ti man na ruah vei cun ka dang lei a tang lei he ti bantuk nan nan zohchun tikah cun nan zung thar kha ta zei dah lo. HBA tiang bak kan inn hmai tiang hin a ri hi ti hin a thluan in an i hngal hna i an kak ko tu tiang zong hi tuzing tiang zong hi tlawmpal hi duhsah duhsah tin an kak ko. Asinain khika khi concrete lawng mi si caah mu concrete phah mi si caah hi thlanglei vawlei a dawh cang ah khan cun ri hngal i kah kha cu a kah awk si ko ti kan ruah i tanglei vawlei a feh tikah cun ṭha te lai ti kan ruah. Kan zung ngaingai, office ngaingai chung ka phan lo hmai te khan si. Cun Carson Museum kha a lai in si nain thing inn si caah khan a vawlei zong kha hi tipin tlami ka si rih lo caah khan inn cu tu tiang cu ṭhi rih lo. Na nangmah na ruah khawh tawk ah zei ruang ah dah hihi thil kan tonmi si hnga? Tahchunhnak ah mi tampi nih cun rungtlang tang an kan chunhpiak caah cucun khuachung ah tidil a tam tuk caah hiti bantuk an timi si. Vawlei lei khel in na hmuhmi vun kan chim hmasa law na ruahnak. Zei thil paoh hi kan Halkha vawlei hi vawlei zoh thiammi nih a tang pe 50 pe 60 ah lungtla pumi a cung hi hitihin a tolh khomi si ti hi zapi hngal in an chim tikah hin hi hmaan ngai dawh in ka ruah mu. I sihmanhsehlaw tahchunhnak pakhat ah keisih sang khi rak chim lengmang mi si. Ti hi a tang i tlak tikah ti kal ning hmaan lo tikah ti zong hi a dok tuan tampi hi aa tel ve ti kan hmuh tikah cunglei i tithluai le ṭha tein tuah tikah tutan i Kei sihsang fiannak nih hin a langhtermi cu pakhatnak ah hin kan vawlei ruang le Pathian thil sermi thil a cangmi ruang a si ko caah khan hi ruang bik ah si ti kha cu ka chim kho lo nain aa tel vemi cu Hakha khua i a ṭhu dirmi nih lu tilam maw tiva cek lu tilam ti kan luanter ning ti bantuk pawl hi tampi kan tuah khawh lo tikah hi tampi a dawhnak in aa tel ve tiah ka ruah. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in a ruang bik pakhat cu si lai lo nain aa tel hrimhrim mi cu Rungtlang a lai i lamchunhmi le a tang i palek lei le thika lei pawl i an kan chunh piakmi bak kha cu Rungtlang a cimhnak ah hin cun a reason pakhat bak si ve ti kha cu ka zumh mi si. Si atu hi a kenkip in kak cu mu. Kei thei bo hei ti bantuk cun Pu Chum Ling inn te hna tiang hmanh a vung pur tikah hihi tah zei ruang deuh ah dah si hnga tahchunhnak lamcawhnak kha cun a va hlat deuh mu. Si si. Hi hihi a tang i ti rak chuak tawnmi cu an si pah hei ti bantuk khi si. Khakha tah na ruahnak in zei bantuk ruangah ti. Si. Atu ka chimmi ka si. Cunglei a cimh ruangah cunglei nih a nam dih ti ka si lem lo. Atu ka chim bantukin kan vawlei ruang khan tanglei i ti a tlami nih tanglei hin tihin a rak dawhmi a si bantuk khan in kha a dawh lio caan ah tahchunhnak ah kan hal ka kuai hin hmun a chen deuhnak tete um ko. Kha bantuk te ṭha te kilvenmi kha chimh lo te khan in an tla ve ko mu. Rungtlang zong cu tahchun ah kha bantuk chim hlah selaw a tanglei nih dawh tikah a va kak ve ko hnga i a va tolh ve ko hnga. Sihmanhsehlaw tu a chimhmi kong ah hin ka chim bia ka si i a tolhmi kong ah hin cun a tanglei i kan vawlei tu an chim lengmang mi vawlei chung khan si ko lai ti ka zumh ko. Cu vei lei phundang lei mu si rih selaw mi tampi nih Hakha kan sual tuk caah dantat kan i huah. Cucun Chin Myo nih lio ah Khuachatung rialsum chungah vei rialsum kha tamara an putter i an phun caah vei khuachia thil an tuah caah dantatnak kan i huah kan tonmi si ti bantuk hi an chim pah lengmang. Cucu lei kong he pehtlai in na hmuh ning. Hi kong he pehtlai cun kan ram ah hin Profet bantuk i kan ram ṭha seh ti maw biachim i aumi le Pathian bia phuangmi kha tampi an ve um tikah an hei chim ko i cun lehnak zong tampi um ko i kannih hna kha cu kei hna kha cu leh ding ah tlak ti ka ruat lo. Zeicah kan si cun thil hi kaupi in ruah thukpi ruah i cun a kenkip in ruah i thlarau thil le cun kan duhmi thil pakhat lawnglawng ruah lo i thil kan chim ahcun mi caan damnak si hnga i cuti si lo kan cun zei bantuk kan chim zong hin a ṭha lo ti ka ruah i cu cu vel cu ka ruahmi si. Tu hi pastor pakhat dirhmun in vun hal kan duhmi cu vai leh awk ṭhat lo siseh leh lo ko seh. Hi atu ah hin inn aa thiarmi aa veimi rian bawmh awk tampi um lakah rian bawmh loin rawl ul in thla kan cam tiah kan timi hi hihi Khrihfa lei mit in nangmah na hmuhnak ah a si awk si ko tiah na ruat maw maw zeitindah zan ah zong ah thlacam khawh si ko i chun ah cu i bawm pah hna si ti tal khin ti zong khin na ruahnak ma zeitin na ruahnak tawi A si ko. Kha bantuk le lam tu kha cu kan ruahnak aa khat cio lai lo i ti. Biapi bikmi cu harnak ton ahcun i zuan hnawh le tuan kha biapi mi ka si. Tahchunhnak ah khuapi in rawl kan ulh tiah HBA min si zong ah CCF min si zong ah kan va ti te tikah khan atu hi zarh hnih leng kan kal cang i kan tonmi thil ah hin hi ni khat te cu tiah kan hei ti kan hei ul ko ngai. Ani dang kha tuan awk sami tampi kan hei tuan ve ko ahcun te ka kha ning ha ni dang zong tuan hlei lo bawmh awk zong bawmh hlei lo i thlacam rumro ti bantuk kha cu si lem lo khan zei thil paoh kha theihthiam ka hau ti. Siseh kan i lawm. Atu hin HBA hruainak in hi bantuk harnak a tongmi tete kemh tete ah phungchimnak hei ti bantuk cun vei bantuk tete khika lei nih an rak cohlan ahcun HBA hruainak in an tuah ti thawng ka theih. Cucu zan zet nan kal cang nan kal ning a tan an tlamtling pah ma? Hihi kan ton ka te hin in HBA ram hi fanau tam bik an si cah khan camp a rak cohlang tu pastor pawl he khan biaruahnak kan nei. Anmah nih camp he program khan rak suai dih caah khan kanmah HBA lei in suai le Kainpawng sung lei suai kha cu hau lai lo ti kha kan ceih i anmah tu nih herhnak te kan in auh hna lai tiah khan an ti. Cucun kan kal nain kan min te khan kal ve ko seh tiah HBA khan in kan hnulei zarhteni zan kha sakho vial kan i ṭhen i kar kip ah kan kal i tam deuh cu tlamtling tlamtling tein kan hman khawh i Kaipawng sung zong khan in ra laimi nihnih ni zan hi i ṭhen in kal ṭhan kan tim i a zan fate sui ti bantuk kha cu anmah a rak cohlangtu chat cio nih khan program an nei caah hau lai lo ti kha tam deuh kan ruahmi ka si. Program na theihnak ah cheukhat i a dormi hna cu camping bantukin maw group group ten then in cawnpiaknak hna an tuah ti na thei ma nangmah pumpak in HBA min si theng loin. Pumpak in an chimmi cu ka thei. Tahchunhnak ah a ṭha hnih i a ummi pawl hi a ṭha hnih cu class class khin an um kha class class khan in cawnpiak ah an lut ee ti kha an ti. Cu zong cu an dihlak ah an dihlak i ṭhutdirnak ah ṭuanvo pekmi cun Carson i ṭhudirmi hna he ṭuanvo pekmi ti khan um ko i ṭha te i an va ton hnu le mu ṭha te an va i ceih hnu ah an va tuahmi si ko lai ti ka ruah i hi bantuk caan ah khan cun duh paoh i ṭhutdir ti kha cu a um lai ti kha ka zum lo. A ṭha te cun ka hal lem hna lo. Si si si. Si cun nangmah pumpak tah tu hi HBA quota na um i a zam ve ti bantuk ka theih nan zam ma zam lo zeitin? Kei kha cu zam kha cu ka duh hrim lo. A dongh a hmasa bik i a cimh hmasa bik zan ah khan ka chungkhat vialte le pawngkam vialte kha Bethel an kal dih i makha a hmasa bik makha ti a tlak zan kha zan pakua pahra tiang mun ka naupa kha inn a rak it law kan nu le hi Bethel ah an um i an siarem ti lo ka va kal ta lai cu zingka ding rak ṭin lai ka ti cu ka va kal ta ve. Kha nu kha cu ka fale ka nupi le kha ka u le sinah an um i kei kha cu ka nau he khan le pa dawh pawl kha cu ai khan kan um peng ko. Atu ning hin ni khua va ṭha va han ko seh law HBA hi cu a him ko lai ti na ruat ma maw vai hmailei ah HBA hi cu chial zong kan chial ve men ha ko lai ti bantuk hna na vai nangmah pumpak na ruah ning ma? A vawlei hi zoh a thiammi le vei pawl kha cozah lei zong in cun kanmah HRC lei zong in maw tampi fial le bawmh an kan timh tikah an zo lai i um awk ṭha ko. Ṭha to in cunglei hna kan sersiam lai um awk ṭha ko ti set cun thlanglei kam hrawnghrang ṭihnunnak zong kha um ko hmanh sehlaw a ṭhatnak um hrim ah khan cun HBA hi cu keimah pumpak cun khaka hmanh ṭhial lo kha thlan zong hi khaka hmanh HBA khampawng tlawmpal te himnak um ahcun zeitik hmanh ah HBA Carson thlan hna hi cu ṭhial lo ding kha kei ka lung si. Cucun sin hmanh sehlaw zapi biaceihnak kha donghnak i kan khuakhan cu si te ko hnga mu. Si, caan sau pah cang nan. Hi vei atu ah hin kei he tam deuh cu ramdang deuh ah lam vei pawl hi kan sining pawl hi kan hmuh khawh tawk ka thlah mi si tikah ramdang lei fanau lei pawl nih kan cawlcanghnak hi bantuk hin rak kan bawm u cun hi bantuk deuh in tiah nangmah na siaherh mi um maw? Zeicahtiah vei kan chimmi a dang cio tuan ca khan. A si ko, atu lio ahcun zapi tonmi zapi rianṭuan cuahmah mi kha Hakha Rescue Committee hmun khat te kan ṭuan lai ten ti tikah an kan chawnh kan biak zong ah le an kan dawtnak vialte kha kha lei hoih khan in mu rianṭuan ṭin in kan chimh cio hna i an cungah kan i lawm tuk. Ramdang ummi vialte cungah hin kan i lawm tuk. Cun pumpak i anmah nih saherh i khuaram caan rak ṭuanmi cung zongah kan i lawm cio ko mu. Cun han kong si zongah cun pumpak cio biakinn kong si zongah zapi i siaherhnak he rian an rak ṭuan bantukin hmailei ah khuaruahnak nganpi he tampi anmah bochan hin rian kan ṭuanṭi ko lai ti kan zumh i ramdang i kan dawtu vialte le rak sermi vialte cung lunglawmhnak tampi kan nei ti kha ka langhter mi sawsawh. Hitalei khel deuh hin hitalei khel hitalei khel hin ti deuh special cun um lem rih lo. Ti deuh hun siseh tiah ma. Tahchunhnak ah hiti deuh tu ahcun tam deuh cu tangka lei lawng an kan bawmh deuh si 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 si. Hi ka khin thiam sangmi zong kan ngeih pah hna i hiti bantuk cun khika lei khin an hawi le bantuk a thiam sangmi pawl sawmpiak hei ti bantuk hna khi nan vei ah nangmah pumpak in khika lei khin rak kan tuahpiak kho hna seh timi khi na vei na ruat bal ma? Kha kha ruah bu khan in Hakha Rescue Committee structure kan tuah tikah khan department phunkip kan tuah kha mu. Tahchunhnak ah department phunkip kan tuah i research committee hna khan makha pehtlai khan ramdang i kan fa kan nau tampi nih khan an thiamnak khan rak chuah te lai mu. Cun education kan timi ah khan ramdang i fanau hna zong nih Hakha khua le ram le lam Laimi caah Chin rampi caah cucu ka pe ti zong kha ra te lai i a kaupi khin in rian kan ṭuan te ko lai nain atu ah hin cun cucu do rau kha do rau tiah khan zeipaoh hi tlam a tling lo. Tahchunhnak ah cu company nih research tuah kan in duh hna an von ti ahhin kan thilri phorh hau, cu bantuk hau hei ti bantuk mu um tikah kan lam kan sul si. Cozah lei nih zeihmanh le kha bantuk pipa ngai an kan tuahpiak khawh ve rih lo tikah khan kan duhmi a pipa pawl hi cu duhsah na kal te lai nain nihin ni ah khan cun a ruak hi hi theng hi ti ka cu ka thei lem lo rih. Si. Caan ka pek tak lawm. Na ser mi dang. Um lo. Caan ve ka lawm ve a kan hi bantuk kan ton lio a kan dawtu a kan umpitu Pathian ka thangṭhat i cun kan kilvengtu le maw kan sertu vialte le kan kilkamtu vialte cung ka lawm. Pathian nih milak thluachuahnak pe ko hna seh ti ka chim. Hello.